Tayo balkakal. Tas cuenta nishte la tu minchije. La tata nail. Hunchan stales kushle halte chinjajolileke. Doch schliche las hoch obon. De vinti halish yakas no beltalelae. Teme yaswe hamaletik kost ala tu minchije. Yunis val yaswe ugate nichimetike? De ala tu minchije tike. Yaswe expisil de vinti yastaike. Hanis hitch yaswe ek te nichimetik ais chishale. Hitch. Hanis hitch eug te nichimetik ais chishale. Awil, ashamintis tulis yunates chishale. Yakalta hamal, te hone, mabagnaw a. Baim ko tantas chahpanela tes motolel shulem tak inkune. Melel, kashma balekta ilel te bantits ilaje. Yanto shana, yakalista lajel kala. Bailis yakalon tashiwe yuna. Bintis tultes chishale. Te chinja holileke. Mask hasta pensar que me hay más hackbot de 20 y oye. Vaya el kich oslap gotana, das caja, de mabas schmelzach, de shulem tak inkune. La calvete 29 la hasta jole. Y unas aka mabas wen utsinonisha. Mike 20 stultech ishatike. Y unas puros chopoli yo tante nichimetike. Oh. Ashan ak talek, chila y albonsuk slap yo tan. Macht bat? Constalente nichimetike? Mike vin chopol snakes pasel? Yalash slag minut il jaskoltais baik? Awil, te chishale? Yun jaskoltais ba? Mike vinti la hakbe? Te yola il yakal hnopel takotana? Te me mash melzar into? Yak askol tak ashel? Te chinyaholileke? Las chaybon kotan hunchan vuelta. Te ta vinti yakal hnopel ae. Hate? Ya kuy te nichimetik? Mauk winti kuy. Biluk nas la hakbat. Yun yashabat isha. So kyun shusha kak ko tantas pasela. Te vinti mux kopla la calle. Tohbal chule la yai. Mux kopla ya walini. Ya kalskelu beluna. Te chtsakoh martillo. Ikubek kab. Yun ya bakil te motore. Sok mabak ashtukbil zbaya yil te vinti yakahmelza ambele. Yashkopo hat hechuk minutil mukul chich bagetetik. Asho vaya la kesa won yon te vinti la yale. Ashan mawa kechach. Schila yalbon shan. Manak inal. Spisil ya kap shaptiklan. Vaya el slabio tana. Leglas himulans hol. Schlichunach taik euk te schliplunsk anals hole. Yachnabes bach pambalo milal. Bantikushul chtul zahal winik. Dech ashel maik bantistik och petuk nichim. Maik bantis kelu yuhunuk ek. Ashel maik machak usta yotan. Mike vinti jans pasoch. Hipnash arte yahta yelbin ayune. Schunak ak alja yal hich minutil hat. Hone, hanash kak ko tantas pasel bin mukoskoplale. Hain meto? Bayel ya estoy bayun. Ashan ha meto? Ma wini cook. Ha kot chambalam. Vinti la hechukile. Kot chambalam aguay. Kash saca lumenicitas kas la biotanat chinjaholileke. Kash bayilish habil te yayak ishalte nichimetike? Hanish hitch, kash bayilish habilek te yaswe, nichim te ala tu minchijetike? Ashan, mabal mux koplalte miyak antik snails wenteil, bin yun te maba yaskechan yak el ishalte nichimetik, te me maba yastun yun yaskolta isbaika, Mabal mux koplal, te milta maya yai nichimetik sok ala tu minchijetike? Mabal hauk ash mux koplal haini? Hanash bal mux koplal, te binti yayahta lan tul hup en sahal winike? Te me yahnabes bach pet nichim? Te maba pahal sok yantik shane? Hanas kushulta tut balomil al kune? Sok te meshuyas tlahinot tawel yun kot ala tu minchike? Mabal mux koplal abi hameto? Sahu bielau, patil la yalshan. Te me al machek usta yotan pet nichim? Tsamal ta yolir te ipal eketike? Tiknash ateme yaskeluy te chulchane? Tsel yotan yashil, sok shhush chinash yayal. Te ayine technichime, ay banti yakoxba. Ashan te me yashlahinot tawel yun te ala tu minchije? Lom kushme yayai. Pajal sok teme, shtu liget yashkash skakal spisil te eketige.
Ashan, mabal mukshkotan euk hainto? Maba wet binti yan layal. Toch nashlik el ochtaokel. Akabalisha. Kikita yihisha te katehibe. Ma juentu kishakaya te binti tzila jeme. Te jtakintil sok te lajele. Ay mejun ek. Tajapam balo milal. Talum kinal. Manti ay tulch in yajolilek. Skank ushuk tayel. Lajpeta tulan sok lajkalbe. Tenichim talem tagotane. Ma bashkot gokol tastohol. Yaj bombat hunuk shukil yete ala tuminchije. Sok yajpistik tabin titulante anichime. Ya ma bajulish tahol pinti yakalbe shana. Binutil yaj tselub desbeyotan. Sok ma bajul tahol pinti lajpas yun yakuk shtal shanslekil yotan tahtohola. Kash mayuk binti tul yakaijba. Chuhkul tesluma lokele.